Tu si se sakrio, ja te tražim. Uživate ti i tvoj kuco. A? Samo posle obavezno operi ruke, dobro, okej? Ne stavljaj ruke na lice dok. Super si. Uživate ti i tvoj kuco. Uspavani ste obojice. Evo ti ga i brat. Treba ta dukserica ću. Obuci ako ne daj da vrati. Obuci. Ćete da uživate tu sva trojica. Šta je? Are you angry? Nije. Oh, exposure se. Ćao. Ćao.